Kardom jirpo jirpi atum, neli ahormu ekta nangpaklang-ikpo dei ho. Nanglitum ta theklongpo. Mate komane atum ke do tahai po, sitame neli nangpaklangpo jo. Lake kopilo pu tangte, lake mihip lo dei, choka puta pulo, mihip. Jo. Langtha, lake theng kebat ajal lo jo dei, ladak si theng bat nangpo. Ladak theng batpo dei. Atheng thihek thek, atheng sitame tun-i melo. Lapen labangso ahormu ke ilitum hem arlo hedi, la floor along ta, laso choka pangni kong on. Lake ilitum an tun-i melo. Lapen pine langcham vo, longle langcham-et pine sitame labangso choka pangni lun nangpo. An lo pu tangte, lake ilitum an ta tun-i melo, han ta tun-i melo jo. Lake neli nangpaklangpo jo. Lake theng kekroi adim lo dei. Guys atum jo. Lake jo. Theng kekroi adim lo. Lake jo. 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 Lang-iktha, non ilitum han an tun-i bomlo jo. Han an met-i dapik lake. Dei jirpo jirpi atum ho, la-anchot lo, kardom.